Ahora sí. Ahí está. Ahí la viene. Ahí la anda. Bueno, a ver si empiezan. Vale. Ahora hay que soltarla. Soltarla, no suba ahora. Ahí está. Oh, que ahora viene ahí. Hay que aguantar aquí. Aquí. La baila. Feo esto. Pasa por ahí. Buena, buena, buena. Oh. Me quiere ir, va para allá. Oh, qué buena. A ver si conseguimos cansarla un poquito. Aguantarla ahí. Traerla para acá. No.
Ahí está. Ahí está, te lo dije. Pequeñita, pues no. Pero está. Joder, pues un tamaño. Y apagonado. Ah, bueno, ahora tira más, Ahora tira más. Ojito, ojo. Pero peleando. Ahora claro que está para venir hoy. Soltarla. Olín como peleaba. Medio tocado. Esta bajada de hoy estaba para venenito. Vamos a perder un vinilo. El primer lance. Casi engancho ya. Casi engancho de nuevo. Estoy jugando con fuego. A ver. ¿Qué estáis por ahí? Estáis agazapadas. Esto para que me enganche con las piedras. Vale, todo el pico. Había una sola o no sé.
Ahí está. Oh, esta es buena, sí señor. Esta es mejor. Oh. Me va a fallar. Oh, qué bonita. Luchadora, la señal. Está un poco calosa. No escape. Oh, tira la chica, tira. Cansarla. Mierda, me bajo aquí. Tira las piedras. Si quiere las piedras no vamos a dejarle. Voy a ir contra acá. Oh, me cago en la mano como tira. Voy a bajar así, Voy a bajar. Me va a tomar. Me va. No se suelte. Vale, bonito. Está bien agarrada. Pero un par de cositas. ¡Hala! La parte peleona. Un poco ahora. Rectificamos. Avanzamos aquí. Para este lado. Buen lance. Saltó una aguja por allí, creo. Ahí está. ¿Dónde están activas? ¿Dónde están activas? Pequeñas, pero están súper peleonas. Todas súper peleonas.